Tere, head Postimehe vaatajad ja tere tulemast Hiiu staadionile, kus Premium Liiga 10. Voorule. Asume kohe jaant alla tõmbama ning seda Nõmme Kalju ja Tartu Tammeka omavahelise kohtumisega. Ja peitub teisipäevas, kui Tammeka mängib Evald Tipneri karikasarjas poolfinaali Paide linnameeskonnaga. Ja ilmselgelt pannakse rõhk sellele, sest see on Tammeka Hidronile ja sealt tuleb kohe ilusti. Ette ning hästi võitleb Aasmäe selle palli tagasi ja lükkab veel nüüd kaitsete taha ja sealt on, kas on penalti? Ei, vaatab rahule pikalt, vaatab, mõtleb ja annab ära. Ja annab ära Tartu Tammekale siit 11 meetri karistuslöögi. Kas sai nüüd joonekohtunikud kaabi natukene? Küll mõtles pikalt, aga andis ära penalti ja juhtima asuda ja muuta see mäng põnevaks. Puri lööb ja Eeles võtab ära. Ei olnud parim löök ning saab Eeles käed ette sellele. Võibolla natukene teadis ka, kuhu Eino Puri lööb, aga võtab ära selle. Karistus löögi lahti. Mažiče värvelt ette võtmas Paju vastu. Valikajevile ja Valikajev värv alla ja kus moodi sealt sisse lüüakse see pall, aga 1-0 on olemas. Ning Robert Kirss seljaga värava poole ise, aga riputab selle palli kuidagi võrku. Ja Kalju saab oma tahtmise mõni minut enne poole lõppu. Magas Tammeka veidikene maha selle karistus löögi lahti mängu ja seal kindel... Mažiče västi jätab veel Elhile, ette posti ja pall on lahti värava all ja Pehter nüüd tõrjub, aga see pall kas on väravas ja on väravas ja on 2-0 ja Pehter vaidleb nüüd seal kõvasti. Subotini nimele tundub, et läheb see, aga üle joone ta käis, sealt tundus küll, et Pehter pikali maas olles veel üritas seda palli ajada väravast välja. Valikaev karistus alas, kukub ja penalti. Ja penalti Valikaevi maha võtmise eest ning vaatame, kas läheb... Mitrijev lööma, tundub, et nii on. Sidanekovi puudumisel on. Ja ei eksi Dmitrijev kindlalt alla nurka ning 3-0. Pehter Aimas teisele poole ja Artjom Dmitrijev teise poole alguses võtab pingeid veel rohkem maha Kalju õlgadelt ning võib nüüd ka lõpuks naeratada alles siin koht. Mažičev ütleb kommentaatoril ka, et suu kinni ja võtab siit ise kohe rünnak üles Subotin. Subotin läheb nüüd sealt kiiret mööda ja lööb neljanda Igor Subotin. Seda ei võta temalt nüüd keegi ära. Kontra lahendab siit Igor Subotin kindlalt ja tagumise posti kõrvale. Ei olnud tugev löök, aga seda täpsem ja 4-0. See löök. Hidron vajutab ja hästi vajutab ja Teles, aga seal on olemas ja lükatakse ära. Ei ole suluseisu ka ning Tammeka saab oma värava kirja. Saab oma värava kirja. Omet. Ja pall värva ette ja ei ole palju vaja Tormo Neemela. Teine puude ja kohe on olemas. 5-1 ja täpselt nii nagu Neemela viimasel ajal mängib, võtab endal ka näo muigele natukene. No mis ta oli? 30 sekundit platsil ja teeb ära. Ei lõpeta veel, laseb veel ääre peale mängida, aga kui... Ei, nüüd lõpetab ikkagi ära. Ja 5-1 võit Tartu Tammekale sellest kohtumisest, Tartu Tammeka vastu Nõmme Kaljule sellest kohtumisest kindlalt... Oli siis täna selline mäng, vaatame mida meile.